Ori aha TV West egi ni puroguraamu Reeba Ahindukire nakushemererwa munonga ei wahikireho osiibire kurungi. Ninkutangirira munonga aha puroguraamu egi. Ku wakuba watwegaitaho omurundi gw'okubanza niinyenda kukushoboororaho kakye aha puroguraamu egi. Egi ni puroguraamu ei turikuba nitutaayayisa abantu kukira munonga abari retired ahabw'okuba abantu abo nibaba baine kihango eki baareebire noomanya nibagira ngu eriisho ry'omukuru ahu ririkureeba n'ahari ekirikureeba n'ekyo ekirikwiragura so Baabareebire bingi, baambareeba hare, n'ekihango eki barikuba batwiniire. Nambwenu eriizooba naaza omuri Rubirizi, disiturikiti ya Rubirizi, naataayaayira omuntu naayetwa Nazarius Akambikira. Eki eiziina eryo ninteekateeka ngu naija kuba yaaritushoboorora Akambikira nikimanyisa ki. So, omuntu ogu ni retired accountant, Omu myaka ei twabaire abamwe tutakabaireho, akaba yajwaire diguri kandi akozire omu myanya mingi, yaakora omu positions nyingi. Omuntu ogu tarakomire aho omu bwa accountant bwonka, akaba na politician, yaamara obwire buraingwa aha district naakora. Kandi omuntu ogu n'omuhingi, n'omuhingi w'amajaani, n'omuhingi w'ebintu ebindi nabyo, otaireho n'okuriisa ente. So reka mwakiire aha puroguraamu. Beitu ahandi ndi Betty Komujuni kandi naakutangirira. Turi omu kyanga ekirikwetwa Bururuma, omuri Bururuma nabwo hoona kandi omuri Rutoto disiturikiti ni Rubirizi. Naakushemererwa munonga. Tugambireho aha iziina ryawe erya Kambikira okubika nibamanyisa nibamanyisa okubika ninga n'ekigambo ekindi? Hati Akambikira tata akatuzaara turi abaana mushanju kwonka yaazaara omwojo omwe at that time so abaishiki bakaba nibakuratana so ku naazairwe naazaarwa ndi omwojo ahabw'okugira ngu Ruhanga aboojo akabambiikira. Okunyeta akambikira. Eh, akambikira. Okay. Eh, that's what that's what it means. Naba mpuriire akambikira ati nayebuuza shi okubika. Eh, akambikira. Alright. So nikyo Yeah, nikyo that's a nikyo beautiful nikwo name. nikwo kyabaire. Ruhanga akambikira actually it was a wrong name Ruhanga akambikira. Nyowe naija ekya Ruhanga na nakita omu Waki nakita omu mutwe omu kuhandiika nataho akambikira. Eh, okay. So So omugurusi waawe ogwo akaba ari oha? omugurusi wangye bakaba nibamweta Yohaana Tibamanya akatwarwa rukumi rwenda kyenda na gumwe. Owaanyu hakaba hari nkahi ninga shi Bururuma nkahi? still. Omu mwanya ogu? Ah, gutari ogu kwonka ni haihi ni haihi naaha kwonka nyowe nkarugayo naija na naseturinga mpa. Ah, Kwonka kikaba omwanya kiri ekibanja kyanyu ninga just iwe okeegurira? I acquired it Okay. nkakyegurira. So wagira ngu mukaba muzairwe na n'abaishiki, Abaishiki o- bashwe niiwe waaba last born, nyine omwojo ondiijo akunkurata. Ah, so okokuratsire abaishiki mushanju? Bataano actually. Abaishiki bataano. Waija ori omwana wa mukaaga. So hagira abandi abayongyerayo? Nakuratwaho omwojo omwe baasi. Mwakoma aho? Twakoma aho. Muri abaana mushanju? Okay. Ah, ogwo omugurusi waawe n'omukaikuru? Bakaba bari abahingi baine omwani bakatushomesa nangwa abakukira obwingi abandi bakeeremerwa. Eka eryo eka ehwerize? Taata kandi taata akaba ari omushomesa w'ekereziya. Akaba ari omushomesa omu kereziya. Nikyo orikureebera ngu nyowe omu kushoma kwangye nkaraba omu seminary. Nantakukimanya. Niho naarabire. Oriho oriho nootwizira. So mbwenu otakagiire mu seminary waaza nkahi? Nkashomera aha Mushangi primary school. Okatandikira omu primary? Primary. Nursery zikaba zitakahangire? Aa nursery zikaba zitariho no no no. Nursery ni development za hati so ku naarugire Mushangi naza Rugazi. Mushangi waashomayo ebibiina bingahi? Up to P5. By then bakaba bashoma kuhitsya omu P6. P6 oza omu junior. Junior one na junior two. Obu beitu obu okoziirwe ryari? Nyowe nkazaarwa rukumi rwenda ataano n'ibiri omu Kwamwenda. Hati nahitsya emyaka nsanju. In fact mperize kusereburetinga birthday yangye. Tindagisereburetingire kukora embaga kwonka ebiro 23 Okwamwenda nibwo nahitsya emyaka nsanju. Buzima? Emyaka ei ei Baiburi erikugamba. Ey'okushemererwa So mbwenu, so ey'okushemererwa hati ngiherize. eri omu maisho orindiriire ey'okubonabona kwonka ey'okushemererwa ehweire. Ey'okushemererwa ehweire kandi nkashemererwa ahabw'okuba Ruhanga akanyikiriza naashoma, naaheza, naatunga omukyara. Nazaara abaana baashoma baaheza. Emirimo waagikora, Nabo sente bashwirwe, nabo zaareebeka. bashwirwe nangwa obusente bwo kirekire. Ekisente bwo kirekire. Mbwenu ka tubanze tugarukye aha kushoma. So, So, so ku naarugire ku naagire ku naabaire ndi omu kyamukaaga omu kyakataano mushangi abaana twaba bakye twasigaremu abaana bashatu. Abaana bakaba bari drop out rate ekaba eri ahaiguru. One, two, three, class. Ku twasigiremu bashatu no baatutwara ngu tuze kushomera Rugazi. Ahabw'okuba tukaba tutakumaintaininga class abaana bashatu. So twaza Rugazi, Twashomerayo Rugazi P6. Twaba turi omu P6, ekereziya yatandika kurecruitinga abaana b'okuza omu seminary. Nanye nashaba. Hakaba hariho ki ekyari nikikwendesa kuza omu seminary? Nkaba niinyenda kuba omusacerdote. Why? Nkaba ninkunda ba father oku baabaire nibatwaza. Nkaba nimpeereza ndi omuheereza nkuheereza misa omu kereziya, ndi omu kwaya, so I used to enjoy church. Oreeba aba father oshemererwa. Kandi ba father abo manya bakaba baine ekitiinisa. Mazima. Bakaba baine ekitiinisa. Kwonka iwe n'omu bwana bwawe tihariho obu waaba noogaaniira na bagyenzi baawe oti ku ndizaara omwana ogu ndamweta nti ninga shi ki? Okwo otakakireebireyo? Nkaba ntakakigiiremu. Nkaba ntakakigambire. So batutwara tuza omu seminary mbwenu tuza bakaba nibagyeta preparatory seminary mbwenu ahu wabiire oshomera emyaka ebiri P7 na P8 by then hakaba hakiriho P8 so twaza Kabale Rushoroza twashomerayo P7, P6 na P8. Nitwe twaherukire kukora P8 ku twabire turi omu P8 bahindura system P8 bagihaho abaana batandika kukorera omu P7 that was 1966. Okay. So 1967. P8 ku wagiheza? Ku naagiherize naaza Kitabi Seminary, nanyine seminary Kitabi. Washaraho ekirooto kyawe ky'okuba omufaather kyakura. Nashoma Kitabi senior 1 up to senior 4. Hati kutwabire kumanya muhika omu senior 4 bakaba babaha choice. Akwenda kuza kushoma higher outside ngu aije agaruke nari kugumizamu okaza Katigondo otashomire higher. Okay. So iwe washaramu ki? Nasharamu kuza omu higher. Ahabw'enki washazireho kugira ngu oshoreho? Nkanyenda ngu nze nze omu university. So naza omu higher. So abayimbaza abafather bakaba bataza mu university? Bakaba bakora emyaka 2 waza Katigondo bakaba bakoraho emyaka 2 bagiequippinga to HSC, then bakora degree. Katigondo ekaba ni awarding degrees konka ziri given by Makerere University. Hey. Eh. And hati osharaho Nyonza kugira Ntare ngu School. Bwanyima ya senior ya kana? Ya senior ya kana. Nshoma emyaka 2, emyaka 2 ku yahwire. Konka nabwe noguma oine akakwatena n'abakitabi? No, noshaba busya waza garuka noshaba busya. Hey. Eh. Kashaho noba otaba contaminated somehow? Well, obufather no nokibukora? Well, tokuba contaminated ahabw'okuba hati system ekaba such that omwana nabasa n'okushaba kuza omu seminary amazire higher atagishomire Kitabi. Hey. Nashaba naza omu seminary nagumiza mutaro tikiine buzibu. Nari omwana aba amazire university, after graduating noshaba oti nyenda kuza kutunga kuza omu seminary, nozamu. Okay. So So Ntare. Nza Ntare senior 5, I mean senior 5 na senior 6. That was in 1970 na 71. Ku naherize banyita university government. Buzima? Bikaba biri that straight, that Very, easy? very, very, very easy. Kyakyorobi. Nza university nshoma Bachelor of Commerce. BCom? BCom. Kandi obwo BCom manya tukaba turi bakye munonga, emirimo kandi tukiri obwingi. N'ekigambo kyonka nohurira ngu tikyanguhi. Aba BCom tukatuma ngu omu kubara n'amahano. So BCom nkompeza 1976, that's when I graduated. Konka of course tukaba twiza tugraduating the following year. Graduation was 1977. Nomanya wampire degree, wanjwekire degree, Idi Amin. Hey. Bisho obwire bwa Idi Amin omanyisa ngu ekaba eri life as usual kugira ngu Well, abantu nibashoma bagraduatinga, systems ziri okay. Nk'ekitwaba twagambira omu nju, omuntu kikaba nikidependinga profile you are taking. If you stand out too much, you can't see the following day because the government would start suspecting that you are going to do something. Konka omuntu wabire otenga low profile okuburiramu omu bandi omwe. Ah. So mpeza BCom, graduatinga. Kugraduatinga emirimo ekeriho. Government ministries zikanzenda abantu, zikanzenda commercial officers, zikanzenda abanya ba commerce. Emishahara eri mirungi? Emishahara, nyowe my first salary was 2000 shillings. 2000? Kandi ziri sente nyingi. Mazima. Orugire omu Kati- ishomero tomanyiriire esente nyingi munonga. My first salary, I managed to pay school fees for my brother yabe nankurata omu secondary kandi ashoma sente kagu okushanga fees nibakiri nka 1000, something like that. Washashura fees wagaruka wagumyaho ezaawe Eh, ushashura fees ez'okwereebera. ugaruka kugumyaho ezaawe. Nkiri na university nangwa na university bakaba batuha allowance itwe nitweta boom. Wow. Okay. So mbwenu ku waarugira oti aha university omurimo gukaba guri nkahi? Omurimo naaza kukora omu National Textiles Board. By then, National Textiles Board eka eri nkahe? Eka eri an umbrella body ekugoverninga textile factories. Zirimu Naitiri, zirimu African Textiles Mill Mbale, zirimu Rayon Textiles Kawempe, zoona zikaba eka eri umbrella body mbwenu nka UDC oku yaabaire eri ekutekinga different companies. Then offices zanyu zikaba ziri ahi? Office za National Textiles Board zikaba ziri Kampala. Niyo waatundira? Ah, ku waabaire ozayo bakudeployinga omu one of the factories. So iwe bakakutahi? Bakandeployinga Naitiri, Jinja. Naitiri, Jinja. Okay. Naazayo naakora nka intern after 6 months bantransferringa. Intern kandi obu waaherize graduate? Ii. Ii. Bantransferringa Rayon Textiles. Eka eri nkahi? Kawempe. Ah. Rayon Textiles eka eri Kawempe. Waguma Kampala. Nagumayo. In fact niyo nabwine my wife. Okay, nitwija kumumanya bwanyima. Rayon Textiles nakorayo 77, 78. Toward the end of 78 naza Kilembe Mines. Ah, Kilembe Mines nayo eka eine akakwate n'ebyo ninga It kagura was a omurimo complete ogundi? change, nkata omurimo musya straight away. Nkahindura ahabw'okuba mbwenu Kilembe kandi eine attractive benefits. Bakaba bakuha omushahara murungi, bakuha enju eri fully furnished, obundi bakuha emotoka. Okiza kuza omu nju Okozamu oshangamu entebe, oshangamu ebitanda, oshangamu oshangamu fridge, kuka, buri kimwe kyona okaba nokishangamu. Wangi? Okaba nokishangamu. Uganda egyo eshemereire kugaruka. Nga it's not easy. It's not easy Tutungye kugigarura. emirimo, tushangye amaju gari aho gari Nagira- set. Kirembe kandi eyo kandi ekisha omuntu mbwenu that's why abantu abakukira obwingi okurugayo otaha otiine eki oine. Oh dear. So egyo life tokugikunda? Nkyenda omuntu Tushemereire kuhasoringa. Ah, ah, waza kukora bakuhe enju ogizemu, ogure ebintu ebyokwetenga, omanye ngu n'ebyawe. So buri okoza omu nju otuuramu, okiza kurugamu ebintu ebireka n'owija atandikiraho. Eh, n'owija atandikiraho. Okay. That's So Kirembe yo kuwagireyo kano omushahara gurikwingana ki? Nkatandika nka accountant, cost accountant, kandi ntunga omushahara gw'enkumi nk'itaano. It was very high salary. Waruga aha 2000 waza ahari 50, egyo ni salary mpango. Nakora kandi oine enju ya busha na buri kimwe kyona, mwine na n'emotoka allowances ine so department Wangi? vehicle eri aho. N'emotoka eri aho, mukarya oburamu. Basi nakora after 2 years natunga promotion, naba senior accountant. Nakora after another nka 3 years ezindi naba promoted, naba assistant chief accountant. Otyo esente zibaye zeyongyera. Esente nizeyongera finally. Benefits zoona ziriho aho zeyonzire. Benefits ziriho, NSSF, pension. Konka pension eya Kilembe yo ekaba nokuba no contributing, you would contribute and then the company would also contribute, then bakuta mu NSSF. Bas, finally in 1991 I was promoted, naba chief accountant. Naba head wa department mbwenu. Aho esente zikaba zingana kyaho? Kano tunga nk'omutwaro, umutwaro n'ekicweka, 20,000, which was, that's how I managed to buy this land. So obwa chief accountant wabumaraho obwire burikwingana ki? Nkamaraho 9 years. 9 years. Because 2000 nibwo nasharamu kuretiringa. Okay, retiring. Nkeshariramu nagira nti let me go and Hati 2000 wagira ngu okaba nokora Kilembe. Kilembe what? Kilembe Mines Hati Limited. 2000 Kilembe Mines ekekiri active? Ikiri active. Ii, Hati nka Kilembe abajungu bakaguma nibagenda nibagenda, konka Africans bakufiringa those positions. Now problem aho izire, our during Amin's time, smelter ya Jinja ya breaking down. Ku ya breaking down, of course Amin bakamutiro bamutiro sanctions, we couldn't get spares for repairing it, so smelter egyo yastopinga. Hati kunu ya Kasese twaguma producing concentrates, konka tukustockpilinga until time came when we stopped completely, but we kept on maintaining. the workers, maintain ahabw'okuba tukaba twine ebintu ebyabaire nibireeta income. Reka tuhumureho nitugaruka. 98 nsharamu ninkikora Kilembe nyeza nyesimba omu local elections mba kansara aha district so nza Bushenyi so nkanduga Bushenyi nza omu kanso. Kwonka shi okaba ori aha murimo gwa gavumenti orikutunga sente nungi, sente zihuriire, obwa kansara na allowance okaba otagetingire ki okugira Nkaba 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 niinyenda ngu nze haihi n'omuka nkaba niinyenda nyine intention y'okugira ngu nyeze mpumurire omu kyaro omu. Okaba noreeba obwire bw'okuhuumura bwatandika kuhika haihi. Ndikwenda ngu nyeze nangwa nka by the way nkaba ntakakize emyaka nkaaga nkaba nkiri omu 2000 from 52 nkaba nyine emyaka 48. I was still young. Emyaka nkaba nkigiine mandatory y'okuhuumura nkaba nkigiine kwonka nkarara nakora nagira nti let me rest and do something else. Kandi obwo Kilembe nayo ekaba nehwa amaani ekaba eriyo nehwa amaani nehwa amaani ahabw'okuba tukaba tutsigize aha care and maintenance meaning ngu tukaba nitu nitu maintaininga ebyabaire biriho. Kwonka revenue. Ebya Kilembe Jinja ekaba yagwire. Hati kunu imwe mukaba musupplyinga baahi? Tukaba nitu stockpilinga reero ebi twabaire nitu stockpilinga pyrite egyo niyo Kasese Cobalt Company yaizire ekatwara ekaihamu cobalt. That's so tukaba tutaho finally nabyo byakoma. Ku byakomire twatandika kutunga omushaara from the government, government yaguma netuha emishaara y'abakozi, skeleton staff abakozi bakye b'okuguma niba maintaininga infrastructure. Emirimo ei twaba twine tukaba twine emirimo y'okukora kwihamu esente mbwenu tukaba twine lime works Hiima tukuproducinga lime, limestone tugiguza abombeki baahi nkaabo. Then tukaba twine ekibira nkombe tukushara embaho tukaba twine sawmill. Then tukaba twine power station nitugenerate Kilembe tukaba twine nahati eriyo power station eri Mubuku. Tukaba tugeneratinga amashanyarazi tugaguza UEB by then which became Umeme later on. Okay. Kwonka shi ku hariho hariho ebi eby'okukora ebyo n'ekishaaha ka biri relevant ahabw'enki n'ekishaaha bitarikukora? Kasi ekishaaha nahati nibikora nahati biriyo nibikora that's why hakiriyo skeleton staff nahati Kilembe bakiriyo. Why a skeleton staff? Ahabw'enki kuba Because the core business the core business is mining and mining is not going on and apparently it looks the mine flooded. Wahurira ahabw'okuba mbwenu that type of mining bakaba nibataaha omunda nibashuuma nibagyenda bati which is prone harimu pumps ezaabaire niziihamu amaizi pumps ku zaafa so the mine floods. Kwonka plan nimpurira ngu gavumenti ekitairemu amaani nibenda kuzi openinga they want to reopen the mine. Yes, because ninteekateeka ngu na hati nikibaasa kukora. Nikibaasika they can open it but it requires a lot of investment either public or private but they need to get some investor. Kugirema nenki just ni setting priorities. I think so. Bachoosinga kukikora buri kimwe kyona nikiba I think they will do it, I know. Okay, kwonka side ya cobalt egyo ekaruga. Cobalt bariya bakaija ba processing eyabaire eriho ku yahwireho bagyenda. Omwanya guri aho guri deserted. Omwanya guri aho nothing is going on. Okay. So hati osharaho kuza Uza omu kanso Bushenyi nza district no mu council of course council nokiika once in 3 months oba ori aha committee, committee nayo nesitama once in 3 months so I had ample time nokwija omu weekend ndaba omu constituency ngamba n'abantu government programs ngaruka Kasese ngaruka Kilembe. So omu kanso wamaramu obwire burikwingana ki? Nkamara nkaservinga term emwe n'omugyenzi Makaru from 98 to 2001. Is that so? 98, 99, 2000, yeah. Then natandika term endiijo 2001 up 2006 nangwa obwo nagira kimwe aha executive naba full time naba secretary wa finance Bushenyi. Then 2006 2010 nabwo nagaruka executive naba secretary wa education na health Bushenyi. Waguma noshwekyera abantu bakunu. Ninzokera egomborora yangye ya Ryeru by then ekaba eri egomborora emwe. Then in the in meantime twagitatinga to have Bushenyi split Bushenyi kugibaganisamu. Twaza oku twaguringa finally gavumenti yaikiriza Bushenyi baagisharamu districts itaano itwe kandi according to the law ba councillors ababaire bari baruga omu district egyo ei baashara nibo babaire baija bari ba councillors. So twakora the first interim council. Ku twizire kunu ba councillors tukaba tusheme tukaba turi mushanju twakora council ya ba councillors mushanju twayerondamu chairperson na vice na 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 executive member omwe. Then twaguma Rubirizi. Council yo ku yaabaire hati egyo term ya service ku yaahwire? Ku yaahwire 2010 twaza omu elections kuronda ba councillors aba Rubirizi mbwenu nyowe tinaazamu. Hakabaho ki? Abantu bakakunaga ninga toreesimbire? Tindenzire kugumizamu. Obu kiine amaani shi? Hati tukaikirizana ngu nyebembere service commission. So, So waaza aha district Rubirizi. Naba chairman wa district service commission. Okay. Ogu wakukora kumara obwire burikwingana ki? Emyaka term emwe, emyaka etaano. Emyaka etaano. Egyo waagiheza wahuumura? Ku nagiherize baasi narugayo. Hati ku wahuumwire wakora ki? Kuba okiine amaani, 70 you still look Ku nahuumwire naaza omu active farming actually na concentratinga aha majani gangye Kyamuhunga. Oine amajani maingi? Eka nka 30. Ezo zoona ziri omu itaka eryawe ninga nopangisa? Itaka eryangye nyine ekyapa. Eka nka 30 z'amajani? I have a land title. So niyo ndikwiha revenue na then part endiijo eri omu eri omu gomborora ya district ya Bushenyi omu gomborora ya Kyamuhunga. Omu gomborora ya Kyamuhunga. So niyo ndikupurayinga naaza omu majani na n'aha nimpinga ebyokurya ebitookye nguzaho kandi nkama ente zangye kuri nyihayo tute nguza. Oine n'ente nyingi? Tiziri nyingi, nyine ente nka ikumi ez'okukurosi z'okukama. Otwara aha dayari amate? Amate nibata aha dayari mashombe. Nokama nka rita zingahi omu izooba? Eizooba nibakama rita nka 40. 40. Okay. So ku orikwimuka omu kasheeshe otoora hi? Ku nkwimuka omu kasheeshe, normally ni supervisinga round abakozi omu, ku nkuheza nyine stationery ndekye ndekye omu town. Oine n'eduuka? Ni stationery mbwenu ekaba ekaba neraningwa my wife Kasese. Harimu computers, harimu printers, harimu photocopier, lamination, binding. So So ku okwimuka obandiza aha mbanza stationery? Nimbanza nakora ebyaho omuka shaaha nka ina nshanga omushiki nyine w'omushiki nshanga yigwire then nshutamaho. Osiiba aho erurengo ogaruka? Omumwazyo ngaruka nza. Oriyo noyenjoyinga retirement? Well, I think so. Only ekizibu of course tinka tukakihikire I lost my partner. Nitwija kukyetegyereza omu Kwonka twenzire tugarukye tureebe obu waaba ori aha murimo, okaba obiika mu muringo ki? Ahabw'okuba waagira ngu obu waaba ori Kasese, ahari ezo sente zoona z'akabi okaguraho omwanya ogu. Omwanya ogu nigwingana ki obuhango? Ogu omwanya guri 15 acres. 15 acres. Okatuura Kasese emyaka mingi, nka abiri nengahi okwo? 28. 28 n'obwire. Kwonka nkanyiza weekend, nkanyiza kunuya buri weekend. Nyowe buri weekend I would come. So okagura omwanya ogu? Omwanya nkagura Ebintu ki ebindi? Nkagura 1982. 82? Yesu we! 82 nibwo nahagura. Niira. So ebindi ni bintu ki ebi wabaasize kwekorera kandi okobiika mu muringo ki kugira ngu By then saving tukaba tusevinga omu tukaba twine society Kilembe, tukaba twine Kilembe abakozi, tukaba twine cooperative society. Nimwo twaba tubiika esente, okiba noyenda loan oihamu, osevinga otamu, just like that, that's how we used to do. Oko osevinga kicweka ki? Oryaho zingahi? Oko osevinga kurugiirira aha needs ezaabaire ziriho. Of course obwire obu nkaba nyine abaana bakushoma. So school fees, kwonka n'omukyara nawe akaba nakora, omukyara akaba ari omushaho, akaba nakora Kilembe Mines Hospital. So tukaba tukwatanisa mbwenu eky'okushomesa abaana tukakikwatanisa twena. Mazima. So imwe iwe hati noreeba watungaho omushaara, no kurugiirira ebyetengo byawe oku byabyemereire, nogira oti reka mbikyeho nka 50%, Iwe okobiika nka percentage 50% eketahika ez'okubiika tukobiika nka 20 25% ahabw'okuba Buri expenses mushaara? Eh. Buri mushaara okaba obiikaho Eh. tihariho omushaara gwawe ogu wariire gwona gukahwa? Nkoragirwa kubiika omanya by then nawe life ekaba etari very expensive as it is today. Ebintu bikaba bitari haiguru munonga nka hati oku biri. Na fees zikaba ziri hakiri. Fees zikaba ziri, nyowe abaana bangye mainly bakashoma private sponsorship aha university. Bakaba baza aha university omwana okushashura nyingi munonga omu mwaka oshashura emitwaro nk'ataano. Wangi? Yes. Aha university? Yes. Noomanyisa True. abantu abashomire obwire obw'enyimaho Eh, fees aha ekaba eri nyingi. government aha, aha private sponsorship? Zikaba zaaba nyingi ekaba eri nka 1.2 1.5 omwaka gwona. Buzima? No, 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 yeah, true. Ahabw'enki abantu baingi bataratwire abaana baabo aha private? Kuba esente ezo kangireebeka nizibaasa. Zikaba zitoorobi nabo, nabo zikaba zitoorobi iwe. It was not easy to get, it was not easy to get. Ahabw'okuba nyowe ninyijuka ati one time nkaba mba hard up nguza nka one of my assets. Ahabw'okuba nkaba nguzire obuzimbe omu tawuni za Nyakashaaro, Ndekyaho, Kasese nikwo nkaba nyombekireyo amaju, nkaba nyineyo plots. So obwire ku fees ku yabaire erema ahabw'okuba oshanga one time nyowe in fact abaana bangye ngiire ei baabaire nibakuratanamu, nkaba nyine babiri aha university at the same time. So, So oshanga ngu miriyoni okugitunga n'embabazi za Eh, Nyamuhanga eh, oine kuguza aha kantu. eh, Eh, kuguza weza zikaba nk'ekintu zitanguhi oihamu nazo. sente Okay. ogumizamu kikaba kitanguhi it was not as easy. So okagira ebizimbe Kasese, wagira eitaka aha, wari waridevelopinga. Nagira eitaka Kyamuhunga Eh, na naridevelop. Kyamuhunga okahagura? Eh, yeah, nkahagura Eh, nakira. ezo acres zoona Eh, okazigura? nkazigura nkaga ninguma ninyongyera ninyongyera. Okay. Oh, that's interesting. Mbwenu hati abantu abarikukureeba bo bakabiika bata? Hati Ahabw'okuba already wakireebire ngu times are hard. Nangwa ebiro ebi hariho ekyeshongoro kya economy, economy, buri omwe Economy, naagamba economy. okubiika hati Mbwenu okubiika omuntu ki akaagira ata? Ahabw'okuba n'obu turaabe economy eri hard, nituteekwa kugira oku twatebeekanisa Hati nangwa abantu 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 kabatungire omu mihanda mingi y'okubiikamu hariho ebibiina hariho abantu baine ebibiina omu kyaro omu no ebi bakubikamu monthly omuntu nasevingayo okwezi kwahwa atayo yaaba nayenda loan bamuheereza obundi bakwataho bakweta okushenga bakwataho ekicweka bakiheereza member batyo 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 abantu ka nikwo bakukira kugira. Hariho ekintu kimbugaine omu omu myanya mingi y'ebyaro nooreeba buri kaanya koona hati nikenda kuba akatawuni. Ahi waabaire kiba kiri ekyaro kya buriijo hati at least hariho akantu kakwingana busha nibagurizaho oba ebikaijo oba popcorns oba ki so buri kantu koona kabaire akatawuni. Haza hariho omuze oba no omuze tikikumanyisa omubi ninga No, no, omurungi it could be mbwenu good. habit Habit. Ey'okugira ngu buri muntu weena agiire omu omu bibiina kusevinga. Abantu nibeeguza esente batunga oburoonizi kwonka benda aguze abantu tibakyenda kuhinga buri omwe nayenda akaduuka. So aha muheru abantu bari heavily indebted. N'amazima. Abantu b'ekyaro n'aba tawuni twena amabanja gatubeereire amabanja. Ahabw'enshonga y'okugira ngu nitwenda sente ezo z'okweguza tugarureyo tweguze tugarureyo. Hati enshonga egyo noogigambaho ki eya saving omu muringo gwa type egyo? Nk'ekihangira abaana okuba kutunga ama loans kugura boda you know that kind of thing. Saving hati saving hati kegumire beitu ahabw'okuba esente kigumire hati omuntu kugira ngu notunga esente enshohoza yaawe zigikavaringe ogire eki washagisa. Most cases abantu nibaspendinga more than they are earning. Nikyo kikureeta deficit, deficit spending abantu kushanga ngu bari omu loans. Manya omuntu nooza kwohoza sente otaziine. Kandi obwo orikukora kandi obwo orikushuubura n'obu amaduuka agu orikureeba noshanga eduuka eryawe erimu ebintu kwonka biri aha loan. So yo okwohoza kwo tikurihwaho. It is part of the commercial life. Omuntu naija kwohoza because even governments, governments, government tekakora oruguuto etohwize. Government abantu n'obu baraha omushoro n'obu barakora eki it is not enough for what one wants. So borrowing will always be there kwihaho ekizibu ekiriho hati abantu tibakiine mazima oshanga omuntu aine multiple borrowing araza omu kibiina eki aihayo akwatirizayo ekintu omu kasheeshe eki yakwatiriza aho yagyenda akikwatiriza oku nabo bamuha recently aha baherize kukwata chairman wa LC ahabw'okusayiningira abantu omuntu nakusayiningira ekibanja Wakikwatiriza omu banka nyenkyakare yakusayingira oriyo nokiguza. Hati hati buri ou wakikwatiriize iwe chairman nokigambaho ki nk'ekyo? So borrowing now has become a problem. Chairman we takwebwa beitu. Kwebwa? Ko chairman w'omukyaro? Hoona shi iwe okeebwa ota? Araguma ayekoreire ebibanja by'abantu omu mutwe gwe we tarigira ebi yayeyamba. Ninga hariho hariho ki hariho okwebwa kandi kurungi ngu kiba kiri ekyahare kwonka omu kyaro same village ahu orikutuura okumanya ngu nanka akakwatiriza ekibanja omu kibiina kandi naiwe eki orimu ori member in most cases nooba ori na member omu kibiina ekyo so there is some problem. Kwonka abantu aba baaza kukora ki kugaruka aha kintu eky'okugira ngu bagyende obundi bahingye batungye Kasi esente bahingye eitaka ezitariho bariihe? Eitaka bariihe? Mazima. Manya abantu babaire baingi eitaka barikira. Yeah. Twahikire aha level egyo ey'okukira. Level tukagihikaho kare because land fragmentation is a very big disease niyo erikuza kutumaraho. Ahabw'okuba nooba oine ekibanja nk'ekyangye eki, ozaare abaana bana, then okisharamu ebicweka bina. Abaana abaana baawe bana nawe azaara abe babiri, nawe asharamu bibiri. So ebibanja biriyo nibiba plots. Omwebembezi w'eihanga hariho obwire obu Biriyo yaabaire nibiba plots. naatuhabura ngu abazaire murekye kusharagura amataka Yes, nimuheereza yes. nimuheereza abaana. Eitaka ryawe rigumeho, Rigumeho omwana orikwenda akwenda kugira eki kurikozesa aize yaakora aije arikozese. akorere aho, enshonga egyo noogireeba ota? Ninkisapotinga munonga that's why nyowe amataka gangye goona gaine land titles. Land title eriho, omwana yayenda nayenda peace aije ayombeke I don't mind kwonka tinkuza kumusharira nti iwe nokoma ahabw'okuba ekyo kireteire abaana kubagana ebibanja babiguza. Wahurira? Waaba wamuhaire. Waaba wamuhaire you have no control over it. Kwonka mbwenu ekibanja kyaba kiine title kigumire omuntu kusharaho ekicweka okakiguza. Oriya kukigura naaba yagura busha. So that, that's the okukiikirizamu kwangye nikyo kirekire ebibanja ebi nyine byona nabimenga ngu biine titles. Either ninzita omu maziina g'abaana nari omu maziina agangye I don't mind. Okay. Kwonka mbwenu omuri ebyo byona oba bigumire oba byorobi okusevinga kwo nikuteekwa kubaho. Yeah. Nooreeba ngu omu mbeera yaitu nikiiha ekyanguhi kusevinga at least tukabiikira nyentsya kugira ngu obwire ku burihika hati nk'iwe ori retired kwonka ori busy buri kasheeshe noimuka oine ebi orikuza kukora ahabw'okuba okeetebeekanisa. Hati wenda kusevinga omu muringo ogu noija kusevinga in an asset ogire ekintu eki waatamu esente ezo ekintu ekiri physical either ogure eitaka nari oyombeke enju something like that kwonka kugira ngu osevinge hard cash nyowe nka hati wambuuza hard cash account kantagiine. Mazima. It is not easy. Sente okusevinga cash kigumire mbwenu abaana nimba advisinga omuntu yaaba nakora kureeba ngu yagira kutunga bwa assets ahabw'okuba bwa assets obwo tomorrow nibukuyamba. Manya nk'eki ekibanja esente ezi nakiguzire 1982 hati I don't know how much it is worth, I don't know its value. I don't know because every day value neguma neyeyongyera, every day value neyeyongyera. So it is advisable really to me esente kuzibiika in terms of assets. Okay. Assets Nabwo zitari boda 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 those are not assets really. Nokibelieve ngu epiki ni asset? Omwana ogimuha hati nkyakare naija nareeba emikono ati bagiiba kandi tokugirunda okagibona. Nari bagitomerera hariya nawe omugisha mubi Yaho. we yakora yakira noba oine omugisha. Kwonka eitaka tihaine okuritomera. Nirigumaho aho. Okay. Kandi ekintu kya wagira ngu omuntu na investinga omu assets kwonka haine ahu nabaire ninshoma obwire bwahweire barikugamba ngu abantu baingi hati abantu aba retiringire nibahika omuka baheza kuretiringa tikugira ngu ebintu tibarabisevingire kwonka amagara gabura ahabw'okugira ngu tibaine cash. Aine aine amataka aine ebintu bityo kwonka nayenda akasente k'aha nshaho ka buri izooba. Kandi okuguza ekintu nakyo waaba wahuumwire kwakiira eitaka ryawe eri wasevingiire ngu otunge hati okariguza ngu otungye cash ya buri izooba ekyo nakyo kiguma. So omuntu akaakora means zirikushusha ki kugira ngu yaaguma aine flow Kasi income nikirugirira investment yokuba mbwenu for example nkanye hati omu majani gangye oku nyineyo ebidiba by'ebyenyanja nyineyo fish ponds. Nyineyo fish ponds. At least after 6 months nibihamu you are sure of getting some money. Okay. Noguma notamu, of course, feeding, feeds, feeds, but at the end of the day you get some money. Eh, nooriisa n'ebyenyanja? I have nyine four. I still have room. I can have more if I wanted. Oh, So that's and of course interesting. with tea, at least you are sure of kushoroma omusiri. Nikitwara katugambe 2 weeks going round kwona kuguheza, then you wait another 2 weeks, then you come back. At least you are assured of that steady income. Ah, okay. Oh, that's interesting. Reka tuhumureho, nitugaruka. Mbwenu wanu tugambira aha mukyara, reka turebe omukyara ogwo. Wagira ngu okamutunga Nabire bwa bundi Kampala? Kawempe 1900. Kawempe. 1989. Omushangahi? Akari omunasi akora mu factory omwe, akari omwishiki muto, akora akarugira omu akana akora omu gavumenti. Akana akora omu irwariro Kambuga, kuba bamuhire bamuha transfer, yasharamu kuza omu private mbwenu. Obwire obwe niwe obutungire omurimo? Eh, ntungire omurimo nkiri omusigazi, nka ntiine mukazi, ntiine ki, basi twanywana. Wakakiri muto nawe? Eh. Eh, okay. So twanywana 1979 actually, ubwo mwaka kamanya 78, 79. Akaana shaki kari omushiki? Kari omushiki abonire, omushiki muto arikwera, omushiki arikwera mugufu. Ah. Oku otwire orikugira oti kundiba nagiye kutunga omushiki, ninkunda abishiki bakushaki? Nkaba nkankunda abishiki bakwera, but kwonka niwe kara yawe teri mbi. Kandi ebyangye twatubiine aha purani. Nka ningira nti nyenda omushiki arikwera. Mbwenu ku namubwine, basi twaganira nawe wambere. Kikanguha kita kumutunga? Ah, nkanyine munywani wanje who was a friend of her friend. Eh, munywani wanje ogwo akaba aine munywani w'omukazi ogwo, bari friends, kandi ogwo munywani wanje tukutaha hamwe. Tukaba tukora factory ke, tutungiire enju kandi bagyeta guest house, bachelors house mbwenu. Omuntu wabiire nakora omu Kawempe Rayon Textiles aka bamuha Araara mu omu room. bachelors? Eh, akaba ari mu eka erimu six bedrooms. Bakaba bateiremu omukozi w'okutekyera. Ah, konka abantu bari mukarya life. So imwe kyanyu mukamugura ebyokurya, omukozi ari mu kampuni nemushashura. Basi so hati munywani wanje ogwe akaba aine munywani girlfriend ari munywani wogwo. Oh, so ku yabirageza kumutahira, tuguma nituganira, nituganira, finally she became my friend. Bambi. So courtship ikamara obwire burikwingana ki? Tukamara obwire bukye nangwa Obwire by 79. 79 twaza owaabo. Obwire obwe muka okamuhandikira ebaraha, okamugambira physically? Tukaganira ebya buriizo by'abakuru. Mazima? Eh. That's good. Mwaza owaabo? Twaza Owaabo hakaba hari Ibanda. Eh, Ibanda kari omu omu town. Ibanda. Ibanda omu town. So twazayo, twatayaya. Then she was pregnant, in fact. Eh. Tukazara first Mukuza kutayaya akayagizire enda? Tukazara first born tutakagisirwa actually. Bambi. Ese mukatandika kutuura hamwe? Twatandika kutuura hamwe. That's why kunagire kuza Kirembe, nawe bamuhereza omurimo omwirwariro. Mwayorganizinga transfer? Eh, nka negotiatinga nabo nti mwaza kumpa omurimo, mumpe n'ogw'obunasi. So we went together. So mwagenda Kwaka mwatandikire? Twahikireyo, of course Kirembe bakaba bakwemployinga in your own right, bamuha enju, bakaba akatari misses, bamuha enju eye, nanye bampe yange. So finally we merged. Twija 1979 December twagitwa. Hey, okay. 1979. Mukama abaha abaana bangahi? Abaana 6. Mazima? Abaana abo Abishiki nindeeba 5 n'omwojo omwe. Babiire abaana bakuru? Bakuru. The last born wanje akazarwa 1987. Ah, nawe yatungire eka? Eh, ine n'omwana, yazire n'okuzaara. So abaana abo bakashoma? Mm, Abaana abo- bakashoma boona, baheza. Bari nkahi hati? Baine degrees omu, abandi baine na masters omu, abandi omwe ari aha PhD, nkabo. Hey, that's interesting. And one of my daughters actually ashwirwe aheeru. She's married in a country like called Latvia. Eh. Latvia, that is near next to Russia actually. Omu north okwe, mu North Europe okwe niyo ashwirwe. Nawe yazaire. So oine abaijukuru Bakye. Bakye.